Pini APHLC pen non election date pen nelitum meeting kedothu athe ke lahelo. Dak Diphu asohor, Diphu arongsopi ke the-olo. Amonit ta do-o, Lumbajong ke 68,000 ta sose amonit dak ke. La amatsi voters lok si he 68,000 sose. Amonit ke ba, muluk thu ke pute lakh isi ta sose detpo. La amatsi netum mathalo ladak akaprek a-unit APHLC selam nangji pulo. Lasi netum ward committee abang, dak ward krephli lone do, Diphu, la a-ward tin ta nelitum APHLC Diphu Municipality Ward Committee nelitum selam petpo pulo. Lasi pini dak number 11, 11 a-ward abang ke a-committee pini kesenglo. Tangte ante labangso non, nanglitum jasemet la keseng ke la non kevangji town committee election aphan ke dei? Lake netum town committee election aphan chot kalilo, lake netum la rat atum pachini-et nangji, lapen pangtang nangji la APHLC ke lapu. Netum la Bongali Bihari atum arideng pen kejok unji aphan. Nelitum kachini ke non kevangjilang a-election an ke nelitum si hai lapu pusi netum chinilo. Athema rat atum nelitum aphansi jasemet aning kedoklo. Netum aphansi nangkehunglo. Pen non nangkachingrumdun saiselo rat atum. Lahelo pini ladak ward number 11. Netum pini ladak Lumbajong along netum sengpon longlo. Lapen labangso ward keseng ke lake khali town committee election nanglelo ba mo election aphan chotlo pu kali, mo pen atum asar aningje ason thaksi. Lake Karbi akhei mate inglong aso arat atum jok vanve tik ke, mane lapusonsi a-unit tin mate a-ward tin along tame committee ke netum kesengpon-etpo. Lapen sonni abang ke lahelo, kedamtang a-election jiti niki nelitum aphan nangkeperem bor-i. Abinong-et ke APHLC atumsi BJP pen ta nelitum APHLC atumsi kehai ke-ong. Netum kachechini ateng ke. Lapen kadokave rat atum nangpudun lapen bang kadokave atum anta chinilo. APHLC atum kehai a-percentage ongmu BJP atum aphante. Lapen nanglitum mathatha, constituency 26 do, la 26 amat ta BJP hai-et pu ke lake chobai mati lake dei. Chobai lake, therak meme alam lake. Independent mane longni longthom bak nanghaidet pute lake ta isi alam he. Nonke lapu kali ke dei, 26 ma 26 ma hai-et pu ke, nohok pini arni, nohok a-state along, nohok a-district along chethan the lake. Lasi lake, lapen a-election kepado amat ta lake illegal lake. Aron re. Lasi nelitum ta hangbomlo, re-election dothu nangji pu abang ke netum ke hangbom. Athema nelitum State Election Commission aphan ta netum memorandum ta pidamlo ke. Election dode aphrang tame. Dei, lasi non jasemet MP election pen an abang ke BJP atum ke lake asap ta netum aphan nang lake nang-un-un-edetji. Athema non chechinibomlo. Non labangso election kehai, alanglitum kehai ke dei, lake inglong arat aso atum le kehai kali. Bongali Bihari atumsi kehai lake. Chechinine-detsi. Ladak Lumbajong along hedi ho, ongdung atum bang labangso alamthe ke dei, keche aso atumsi bang laso alamthe ke pinpur. Je non-tribals atum a-votes en-e pin ke nangtum hai un-e pu he. Amat hala ajahak ilitum a-Karbi atum, inglong aso atum aphan labangso aphu atarlok along labangso alamthe papaluchok. Langdam senang, Lumbajong along 7662 baksi latum a-votes dochot. Non hala Bongali Bihari atum aphan kerapdun inglong aso atum suri ko-anlo. 1000 sose a-Karbi inglong aso atumsi Bongali Bihari aphan kerapdun amat pehaidet. Ilitum edet cherai komthip nangpo atum non Lumbajong along suri ko-an baksi kenang alang. 2500 na choklo, 10,000 nangnelo. Hai un-edetji mante. Singhason ason dei. Haladak non 1000 bak anta itum kehailo hadak. Dei kalima. Lasi non Singhason pu non ilitum asar J I Kathar si haiponlo hadak setame. Alanglitum keber bor-i la proxy vote kejok hedi ho. Lapen nelitum hadak ke kethek thulong abang ke ajahak stamp hai ta hedi, bang kesaknam hedi ho, lahai an nelitum longpon, flag along haihai hedi ho, longpon, lasi nelitum la ritar lipbomlang lake. Jongsi longlo pulote labang ke ilitum mo ako chethan thu longji. Lasi la non Lumbajong along abang ke award tin namen ilitum committee sengpon-etpo, lapen non kevangji MP election pen abang ke lake ongdung a-votes pensi Karbi Anglong lapen NC Hills pen abang ke nelitum longponpo. Lapen la regional parties, political parties, labangso kachingrum nangji pu along nangli ahin pen kopilo nangli puji labangso aputhak? La kachingrum nangji pu atum an ke labang ke abinong et abang ke non nelitum kethekdam thu long abang ke keme doi ta kali la. Bithung along asonson ke non ta dak ilitum LA a-president do. Bithung along ke hala dak ke hedi Congress ta chi-withdraw detlo, ASDC ta chi-withdraw detlo, lapen independent atum ta chi-withdraw detlo hedi. Seta ilitum thekdam thu long, ASDC ba kaprek kaprek a-party atum ta hedi APHLC aphan rapdunde, kerapdun thu ke konatlo, hala national party atum aphan. Lasi la chingrumre te un-e pu atum an abang ke hedi, ilitum kethekdam thu long abang ke latum ke kopine ason nangnak ho, kopine agent ason nangnak. Kethekdam thu long he. Lasi la chingrumji te vangnon, APHLC along all party pu tangte lo ke, vanglap nangpo ladak. Dak pen helo itum inglong aso itum cherai thip nangpo aphan ke nelitum ke pubomlo ke. Lasi all party along vanglap non, klempon rapet nang. La kadokave Bongali Bihari atum pen itum kosonsi kechepejok thekji ma, halabangsi itum lam kethelo. Lahelo.